Táim se atá gom ná bedóracht taint peintáil ciis féil agus Lego tá lá cahhaim se go. Sprolam bheith ag taint mar cuiann sé thuúmna sné agus tá sé anna spríú agus is sprála mé. Ní hégur eile mé taint ach just hagann sé gnádóirthe chonic mé mhá méid déana bhé ag í seog agus hagann sé gnádóirthe. Ní mííon aon duine ag ceúlam áanta dhéanam mhám písa lom ach chud is mó den aime ní aine ag ceúlam. Cathe me lá am ag taint sa scoil agus sahália dhéon mé a lán taint le me dethcha agus me drifór. Dhéanam cartún agus taint ónú dúir agus a lán taint eile. Bhaim an spráid ó nó dóir is sprálam a bheith ag dul sios go dtí an mhuiin ag thugann greengrafna agus ag taint na greengrafna sin. Sprálam a bheith ag greengrafadóireacht mar beag mé ann iad peintáil nó taint thugan mo bhhaile an na pictóí ar camera mo bhham nó mo camera agus an sin onan mé peintáil nó taint ar an pictóir bála a dhéanamh. Ní cos níon sé mar an airgad mátá pean luí go beag sé ceir agus ní caiigh tú camera úsáid tu túnéin úsáid fón freisin a ggó an pictóir thugan. Bhála a leanúnt ag taint nó a bheith mé ní sinna ní méid mé alíntáir ach bhála mé dhéanamh mar cahhaimsere mar tá sé cahhaimsere das ceapan. Seo é an pictóir a thugmaid don bhuiin. Tá taréis sé peintáil, Tá chun é a thuirt chuig mo bhhamá. Sláán!